Tera mana manti ya bolong le phai tik. Nai tong ni ngani. Ko. Wow. Yeah. Ko. Sok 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 mani ko masih. Aske kor mo ke. Besa. Tak betis nana. Kalau ke bakal song tong. Oh ya. Mango apple. Morning dinner ke na di sini mistri pra phai sok pai cha. Good morning. Tini ni phungni breakfast to tam on nai di. Tini ke boil chana pias moso ke sa tukra ke rai de jak. Oma chamani benefit jengkha phan khai tongna ni. Se fru phano leng yang nan bagai sena oma hai char jago tini breakfast o. Tabuk gang songoi tongo tamo hinman le gangla gudok. Wow, bahai motor mani berma kaham huma ba. Miss London ni berma kaham ba bahai motor mongai tongte. Te kaisa moi songoi tongo mo ke chicken bai wathai moya no ang tini boil khai chanai. Hello guys, jotona lam suga ani tini ni ketal video ang ke tini ni video nai. O taklai bisi ketal ni mane 2026 ni awase pana nogo phai ne mane wa mlang moya do wa surok ne to phai ka wa mlang ma phai ko ke tini no poi lang nai aban bagai nai nai na hakatai keta mane wati bo phaijak wati phaijang ke kisa post ngo moya phainan da hake pek ge satong gala haru buru buru sa ongka tini thang nai na bahing doka moya ba tera tong kere buida phai talang bai ka sani lam suga ni tini ni ketal video ke tini ni video nai belai no interesting taklai bisi ni to ang moya rok ma phaya ko do abun bagai mane wachur ge phai ka wamlang phaija ko abun bagai tini hingke wamlang moya phainan bagai ready ingka angbo ketena omong ke ani tini ni moya phaiman dress moya phaile nai tini moya hakati kiti kormo man ke wow basai to saklano nanan thangjak bo to saimi ang moya phainai hinai to hakati kiti kormo phai aban dro thaska moso yok kha sogoi tonai aban pore ke muiri nai ke borong tini belai na surprise nai derso kali thai tongkha yang kita chakumara borsok balo yang sini tokla kotor tama kotor ngi tongkha morong besi din kerei agust man tongkha morong ratha jangnai wah thaske kasai tongkha ke blasa tokla kotor tokje kotor hello hish ba moya phaina hanai thana nai masoko sosa thai dong sosa sini ano nasingmang se sosa se wati manjage sogoi gerai se nostong paikhan chama oro thaisa wow yang bokorang dong oba sungo se moya nai tini ma hai watai hingke nang wa manis reti khablasa iko hakati bunai nai omoman khangka ba ko watai se phaijak ka ba uf ta sasiri thambai bangman tera mana manti ya bolong le phaitik nai tong ni ngani video na pa sak tora do ke फाइते oro kaisa mane rekha hakatai iko pura pure hakatai tamo khe matak chokana wow guys wow just wow hakatai kormo uron phai to phai mani kormo pura kolam suka
Omayo tungmani marung soka gangge joto muya phaimani to norong phone goi mali atang hingke angno camera khaine angno muya phaine hingke ba kisa kostong ka tabke muya phai muya je muya tini marang ka boima sa phaijak boroni haipon angbo beser basaro tugui phaika haisi kolom soka kub kolom ka beser phaika hangka ba hakati kati bo mang khata boini phaijago sa phanya ningka ba ko sabno nai tong mana hin phaito phaika ba phaika ta phaiba sana ni mule borok ba samna sing mana khaine chathung jakha ba chakata tabok muya khuk nai tung phamani marang soka hingke omongke tini muya phaimani kolok botongo bara botongo tei sana hamli haipon no phunai khuklai ye omorok kormo phaimani je kosto na ka saijama muya phaine simen saimano muya phaike busu kosto ngaban bagano muya phanai rokno bo 10 taka rang bisi roi paifano kono kosto jayang tama hingke kosto tong muya phaimani bo eko busukhe kormo marangkha teile eko sobse kosto ko mani ko mosi aske kormo khe beserong tongkha tabo ke khugrana do tabo ke muya khugrana uri ro kisi thangbai ka mane omo tamse kamo omo kisa design dejak do am jaro mane idi iko wa pisa ro kasam ka angbo sisi ki paibe khete tamasuk bari noronga bari ang asuk sikala kono mangkha ta phana nama kiri jago yagro gajang na hana ani yakung ko sorkar da pa hama so hobong mantri malaya ko besa hama ba abo nang ka wansuk tong te sa sali amung sa seng phana nang mantri ma yang dong ge yang ta masuk cinta kalainya nang kha aba hamgalak da kesaba hamai da dia masa besar jelaku subuh bisa sore hanya nggak hospital pelajar boni kita cinta pali besar okse joto na hasal mang singke ba patla-patlan khaita sini yang bisrang lonjo side ni borong ka muya helap kan ka patla sing na nang nai reja hingke kus kutuk jakha hingke baksa bakha ko nugo budul khesa o mane borong kisa reja ke bahan masana jat khesa uta phia ba sini yang gong ke patla khese helebi masana ya helep na jodi kisan reja snamai rekha bezala se kutuk jak na haisi nok ni borok ka Ase rathang ma esa rathang ga sila ke di dor ba ke ya ma samu ta ke cinta sangat berat ke satu musa ke satu ke cinta pun pun da ke ni ta ko mala ba ta kam pa ta ke ta ra khai
Lengkha. Semani ani muya phaimani video jot kabangma borok na ani YouTube family ni borok comments khaijak jabai tamni kisake funuka tangi long video khaya hanai engke ajora wa ni time kisa short tamon bagai ang muya khungman roka suk phunung mali adu ajora wo engke taklai ni video ang khaklai no rong kaham ke nai ne nei ang muya khungmani muya helep mani abon bagai mono kisa ang long khair khata Boro bere ko ara phunu taran thasiri ko jaga sinda ma ko jaga sin Onda. ko jak Kesak kosong lagi beli ya. ko jak Onda. wayang tola wa sinde ya ko jaga Yang mana? ayang ya ara sinde I ko jak no gira na Ora. ayang tola ba tep tola tola makhang ba ke mas makhang ba ke jak sakana jo ma tong phla ma ni asaka hop hop ma mo shong ya sa ang tu ko ya ha shi tini just tong tong lai tong shi tong lengkha tini ni muya busuk ba ka funuga nang rong no iko pura takari thaisa ma awandro songnai tini asuk muya man kha kabang ma takari tabo khangka muya hontalinan bagai ko kholaboi ri hontaligran asaka abon pore thaske songnai ke nai di muya busuk thaske mone to horni mane horni mamu hinge no thogmani juda haisi asake thaske moni to muya trek trek ke noro moni ke moni to mo songke ba thoksenan bole mo ta gutei ro ne thaske songsenai ta wa de kharman mar kaya ka muya bo montai montai yang watai no barba mar khina phaiso khangka abon bage ang mui somani video no rong phone goi mali ana kardi next time joraman ke no rong phone nai siu ta khumuti sinama Tong tu kan kau. ta khumuti nya Tak mau tu kau. sisa ke tong ha kono Kau TV betul mati kalian ni. tabung ke wak bahan mojang khaina bagai wakhan rogoi tongwang ke yang te kaisa sai tong ka ke moi omong kan ke gudok khaina ni bagai songoi tong hingke dini hingke Flipkart ni ani order sok paikha tamo sok paikha man le running shoe order khaimani omo juta sok paikha hingke kawai nai mani number of jeremani mote no paikha comfortable no belai kheno tabung ke wak bahan songnani bagai ready monang kaham ke sui agoi nakha tabung ka moi si songsinai omong ke ani khoraksa dolano kosumai thoksa go hanai ne lama ga nawo borong himi thangmase kosumai bo phangma laikha hanai ne video khaitere seri rohati rangkha ba busuk se sana mu wngkha sari kaham jotono angka koekdin to norong no mango garden thango thango hanai ne kabang mano mango phunu ka he deba aro ni bisingoi mango banana to chasoka hinke tini hinga ma hai mani mister phaimani bokhe pura thangai agoise muphunai agoise re phaikia no omong ke mango apple ta tabake suru mango apple hunai poila ke banana jakha tabake apple jat thaisuk sasine mumbai jang mojo tono no tabuk rawi sasine test nai genang test saimia ko mo ang pai to phaimani ke muya khota ketheng bor phaimani ke ketheng se munri se phaiti ron to ufu kha khusi nang su kang to te kaisa omong kang ke obani futam se kamu bo jagan jan ke tabuk o thaini no raini kirana bahai ka hamda mango iko omong kang ke kisa mun tini hingke ang songnai loti moi aboni bagai ang kisa tomato rawai nakha tanga hingke loti songbrubo tomato ri yang kangke kisa malma hayeng jago ang hingke aboni bagai kisa tomato raina man hingke tikutung yang titungui tongo aboni logi te kaisa moi bo muni tongkha abo hingke tamo hunman le muya bai khumdur pui muya bote chana hingke khumdur pui bo yang mun khata muya hingke tabo loti moi songnai khamani loti sido mo morning dinner hingke nai di sini mystery pra phai sok paikha bini chuti paikha ka ko hantok bai muya amata mosdeng sa sati blai mosdeng sati blai mosdeng tini no poila ang chawoi tongo haisi juda juda chamung ma chamani marang soka kabangma try bai baksa eklogi tomon bagai ki yang ka muya butei te tam tong tini dinner ni muyong kangke te kaisa mui tongo among kangke deboni omo bo muya butei nyotei tongo mosdeng mosokatei mosdeng mo bo mosuchi konjar mosdeng si ke tei tonga ani mui oro a masa khiklai rekhango loti mui boroko thokso khamar keno omong ke tini palatanani momo sokai mani kasa khasalma palatanan je momo sokai ke kisa test khainai nai inge tinin video norong bahai nangjaka comment khaisanan ta pokdi chajak toke like khadi share khadi subscribe khani ta pokdi belai belai kino hambai।